Selamat pagi. Apa benar dengan Ibu Lita? Iya. Baik, perkenalkan nama saya perawat Ibu yang bertugas pada pagi hari ini. Di sini saya akan melakukan latihan nafas dalam dan batuk efektif. Ibu kesulitan dalam mengeluarkan riak ya? Iya. Ya, nanti saya bantu ya Bu sebelum melakukan tindakan. Apakah ada yang ditanyakan? Tidak. Selanjutnya saya persiapkan alat terlebih dahulu ya Bu. Iya. Sebelum melakukan tindakan, kita selalu mencuci tangan dengan benar. Setelah itu kita memakai handscoon, dikarenakan hari ini tidak membawa handscoon, kita skip. Bisa duduk? Iya. Boleh saya bantu? Sudah nyaman ya Bu? Iya. Selanjutnya kita kasih pengalas. Baik, kita lakukan satu tangan boleh di dada Ibu, satu tangan di perut ya Ibu. Ya. Ibu nanti ikuti instruksi dari saya ya. Boleh tarik nafas dalam-dalam, keluarkan dari hidung. Lakukan lagi Bu. Sekali lagi. Dan lakukan tarik nafas dalam-dalam, keluarkan dari mulut. Boleh ditahan. Mulutnya boleh tertutup ya Bu ya. Terus rasakan pergerakan nafas di diafragma Ibu, di perut Ibu. Boleh dirasakan? Ibu boleh lihat saya. Saya akan melakukan pernapasan. Yang terakhir nanti ditiup ya Bu, tapi mulut tetap tertutup. Boleh dilakukan Bu apa yang saya lakukan? Iya. Selanjutnya saya akan mengeluarkan dari Ibu ya. Ibu boleh, kita kasih air hangat, Ibu boleh minum terlebih dahulu. Ibu boleh tarik nafas dalam-dalam, keluarkan dari hidung. Sekali lagi. Tarik nafas dalam-dalam, tahan. Boleh? Ibu mau minum lagi? Iya. Saya tuliskan ya Bu. Baik Bu, latihan nafas dalam dan batuk efektif sudah saya lakukan. Gimana Bu rasanya? Sudah enakan. Sudah enakan ya Bu. Selanjutnya saya membersihkan alat terlebih dahulu ya Bu. Baik Bu, tindakan sudah saya lakukan dengan baik. Nanti apabila ada yang menanyakan, Ibu bisa mencet tombol yang di atas atau keluarga Ibu bisa datang ke ruang perawat. Baik Bu, terima kasih Bu. Selamat pagi, semoga lekas membaik. Yeah.